Good morning everyone. Sob manu bhali thakibo koi kena Isor nam te ekta video ani ase. Etu ki laga ase koile, ajikali Kiphire town te FPF distribution laga ekta kotha janai dibo. Etu ekta kotha etu ase. Ama khan Kiphire district tu April, May fingerprint kuribi, kuribi koi kena ahi kena ghuri ase, hoile bi chawal tu napai. Aro dusra jaga tu pai ase chawal, sob pai ase. Etu pra amar Kiphire district laga Superintendent Food and Civil Supply Dialogue Department logot request ase. Etu olop joldi ani kena ama khan bi public logot distribution chawal tu di dibi. Khali dal pai ase kunba jaga, kunba jaga tu etu dal bi pai ase, chawal bi pai ase. Hoile bi amar resource, forest etu khan tu chawal tu napai. Khali dal pai ase. Etu sob manu janibi, dal tu 1 kilo te 75 rupees ase. Kunba koi 3 kg te 75. Kinika etu pabo, etu apni bi janibi. Aro kun kun etu apni ration card te naam ase, etu kun naam te banaise, etu laga Aadhaar loi jai kena check kuribi. Nahoile ami apni tu naam thakibo pare, hoile bi ami apni naam te nohoi, etu check kuribole bi dukh pai kam kura khan bi, aro amar nijor bi dukh pai, etu bi jani lobi public khan. Resource Ward AYDHH laga store ase. Kinka di ase, ki di ase, jai sabo. Apuni etu Thank you very much. Video first para last tak sai dia karne khushi paise. Aro next content bi ki important ase apni khan logo hunai dibo, anibo, Isor nam te sob manu bye.